bwantani okonyoranga no munyaruka nabakwamwa atamekuru sobo atatebetione tatebetino no uli munyetenera saguti kurinde omuntu nali bakonya kugamba nere Frida obera ko motebinga inchwaye omunyaruko no nyankuru Kisumu cyambaka Kisi Frida na beri nkuri na kigari kinyinge okonyoranga umunyaruka tamaiti sagoikira e direction yako aiganga ngaitoikire toikire Kisi ono uno bwanja ni boko gera by the way ngakora muntu takuimuka bosaigo by the way all the way wese Nairobi ngakisi yago changa no muntu ago chakara uno bwanja ni boko gera askolinde Frida enko bagingo semia banyaruka imambi yabono wendretenga ekero kwabeire goko abagugwancho muntu mwanje nenkoro mwanje no bongo tetukanga wanjire nenkoro wa kule nenkoro yonse wacha gukora ebintu byo gwicane kwabere gukuda hono musati unkwanya komorora kwa mwire kwa rure sei no gwachira asakomera no muntu tamaiti asene wendretenga wanja nenkoro no bongo Frida to kwati muntu mwaini wanjire nenkoro no bongo egento gekobere akiyokobe bali mu walai ayi to tebana nake wacha ni beka selangs ogwasi moraiga tsie wasogiro ichabo to risky to that an extent of course ngwanchoro muntu maiteka gasoko chibede toramanya muntu yo na kiale nanyo musibati gako imuko maite tyaba nango tebirero onyaga ko imuka ngaoro chinga bono kwa murangiri kurwa satambe bono uchire talinga bono ali atete bono kogotupa maisona naki I can do anything for you but in the real sense musibati oyiga ago pimito no musibati omungaine atete ko manyanga ki what kind of a person are you Frida keroko ba boko imuka kurwa ase kwa rure wachire county ngao otamaiti onde asomo omuchioli kwa ba wikira nali wachukumira na muntu tanyakorora sono muntu omendete asom tandao matenga noena alinga kende kirakonyora nje gutamira tatagaki ose goranyara rinde nanya goika Nairobi ine opportunity nanya rirengo ikira nyorobi Toate opportunity ikikuja itumie vizuri. Ino opportunity ya achire yetume kango buna chinsa chirororo. Mondo nko wako resguru nkwanya ayoso merta uzi nkwanya konyora liba kaliyo kwenda nyorofi. Bono omusacho chira hotebirina naki nakutumia fare ikera no mochio Nairobi. Inkyo taikera Nairobi orebuna Nairobi ere oyugubuna abantu bako igunga afya center nere gali uligere rich building chintambe na ndo irane. Asikoli Frida go kanda andonsi nebwenrete obe egoko manya omosani ogo nimatenga kiromo oyo munabwato omosani egenete mukuba mugosanga nere nali kenegenske konyora ali konyoranga kwabeire egoko enekinga tori konyora asaku onyo at least toro muntu ragotebi aboseri kwabero konyora obokongo asengenjo kinga kichinde kero kore bintu sobo bisimono otari gotebi onde naburanyorenga kende egionsi ge konyora nabo igo kwaba konyoranga chinga ki chinkongo